Yonaa Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc, mienh nyei sou yiem 1344 minc, 1344 minc wuov. Yonaa Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv tong taux Yonaa. Tin-Hungh nyei qaqv tong taux Yonaa oc. Naaiv se benx da'faam ginc. Yiem naaiv oc, yietc norm hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mv norm hoc-dauh naaiv mbuo longc duqv ziangh hoc, mbuo longc biei norm leiz-baaix hoqc. Naaiv benx da'faam wuov ginc mbuo hoqc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo yietc zungv juangc jienv doqc liuz, dangh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh njaaux mbuo oc. Yonaa Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'10 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yonaa aengx duqv zipv Ziouv nyei waac da'nyeic nzunc, Meih mingh Ni^naa^we wuov norm domh zingh ei jienv yie paaiv nyei waac zunh mbuox ninh mbuo. Yonaa ziouc muangx Ziouv nyei waac mingh Ni^naa^we Zingh aqv. Ni^naa^we benx norm hlo haic nyei domh zingh, yangh jauv jiex nor, oix zuqc longc 3 hnoi. Yonaa bieqc wuov norm zingh aengx mingh yietc hnoi liuz, ninh ziouc zunh mbuox mienh, Aengx maaih 40 hnoi, Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc aqv. Ni^naa^we Zingh nyei mienh sienx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo yietc zungv ziouc dongh hnyouv zei maiv nyanc haaix nyungc. Yiem zoux hlo jiex taux zoux faix jiex nyei mienh zuqv jienv la'maah ndie-cou. Ni^naa^we Zingh nyei hungh haiz naaiv deix waac, ninh njiec hungh weic, jaiv nqoi ninh nyei hungh lui, zuqv jienv la'maah ndie-cou nyei lui-houx, zueiz jienv sai-ndui. Ninh yaac bun waac taux zingh nyei norm-norm dorngx mbuox baeqc fingx, Yie hungh diex caux yie nyei jien njiec diuh lingc. Yie mbuo maiv bun haaix dauh nyanc haaix nyungc, maiv bun haaix dauh hopv haaix nyungc. Liemh saeng-kuv ngongh ba'gi yungh maiv bun duqv nyanc, maiv duqv hopv. Liemh mienh liemh saeng-kuv oix zuqc buix jienv la'maah ndie-cou. Dauh dauh oix zuqc jorm hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo zoux waaic nyei jauv yietc zungv oix zuqc guangc nzengc, nziex Tin-Hungh oix tiuv ninh nyei za'eix, maiv qiex jiez mbuo, bun mbuo cingx daaih maiv zuqc daic mv bei. Tin-Hungh buatc naaiv deix mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zoux waaic nyei jauv, ninh ziouc tiuv ninh nyei za'eix. Zinh ndaangc ninh gorngv, Yie oix mietc naaiv norm zingh nyei mienh, mv baac ih zanc ninh maiv mietc aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih gengh mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Meih gengh mbuoqc horngh haic weic zuqc meih gengh korv-lienh mienh. Meih nyei hnyouv ndaauv bun mienh. Meih cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Weic zuqc meih cing-nzengc haic, zoux zuiz nyei jauv meih zuqc dingc. Mv baac Ziouv aac, se gorngv meih nyei naamh nyouz haaix dauh goiv hnyouv guangc zuiz, Ziouv gengh ziepc zuoqv nyei guangc ninh mbuo nyei zuiz, fioux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo duqv buatc taux naaiv meih nyei qaqv, meih nyei mbuoqc horngh nyei qaqv tong taux Yonaa, weic zuqc ninh zunh meih nyei kuv fienx, mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux meih. Naaiv gengh meih nyei mbuoqc horngh nyei qaqv, Zaangc Diex. Meih nyei qaqv zoux gong yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Zinh ndaangc dongh yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv sienx Ziouv nyei waac, yie mbuo yaac duqv zipv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, meih nyei qaqv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, doic jiex doic, hnoi jiex hnoi, ziangh hoc jiex ziangh hoc, yienc yie mbuo, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv meih camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun Yonaa fiev buonv sou daaih orn taux yie mbuo nyei hnyouv, nunc taux yie mbuo nyei hnyouv, donv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo simv nqoi dongh yie mbuo zoux nyei sic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm liuc leiz ziangx yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, bun gorngv nyei mienh haih gorngv dongh horpc zuqc Ziouv oix bun ninh gorngv nyei, bun zipv nyei mienh yaac horpc zuqc haiz dongh Ziouv oix ninh mbuo haiz nyei. Mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv duqv, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, mv baac bun ninh mbuo haih tutv njiec nyungc-nyungc ih zanc, bun ninh mbuo haih liuc leiz ziangx ninh mbuo hnyouv, haih zipv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv haiz liuz, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, weic zuqc ninh mbuo gauh haih zuangv Ziouv camv jienv mingh, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo ih ndorm duqv yiem naaiv, yie mbuo cuotv mingh yie mbuo maengc ganh nyungc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv, yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih wuov deix oc, maaih deix mbuo mv duqv daaih nor, jiex daaih wuov deix, buo norm leiz-baaix mbuo hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh yiem mv buonv sou oc. Yietc norm domh hoc-dauh yiem mv buonv sou caux yiem yietc zungv Ging-Sou naaiv, se gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yietc norm domh hoc-dauh naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv buonv buonv gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mv daan gorngv Tin-Hungh yiem naaiv Yonaa Sou mbuo buatc oc, mv daan gorngv Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh weic zuqc ninh ginv I^saa^laa^en Mienh hnangv oc, mv baac Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv haic Ni^naa^we Mienh, I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Zoux yiem da'yietv zaang oc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux waaic, zoux waaic oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc mietc aqv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei bou, paaiv ninh douc waac mienh, Yonaa, heuc ninh mingh wuov mbuox ninh mbuo, mbuox Ni^naa^we Mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac weic zuqc Yonaa ninh douc waac mienh yiem naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung, baqv bung I^saa^laa^en Mienh. Wuov nzunc hnoi naaiv ninh weic zuqc ninh dongh wuov fingx mienh oc, weic zuqc wuov fingx benx ninh mbuo win-wangv, ninh mv oix mingh. Ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac, mv baac liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh biaux Tin-Hungh. Ninh buatc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv gorngv bun ninh oc, mv baac ninh mv oix bun Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun taux ninh win-wangv, bun taux ganh fingx mienh. Ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh biaux Tin-Hungh mingh ganh norm dorngx. Ninh biaux jienv nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun ninh, bun qangx ninh haih goiv hnyouv. Tin-Hungh bun domh nziaaux buonc daaih, ninh bieqc nzangv mingh, Tin-Hungh bun domh nziaaux buonc daaih yiem ninh nzangv. Zoux mingh zoux daaih ninh mbuo hiuv duqv ninh oc, ninh gorngv ninh laengz daic zoi ninh njiec koiv, mv baac Tin-Hungh aengx hnyouv ndaauv bun ninh, Tin-Hungh bun dauh mbiauz njorm jienv ninh. Wuov nzunc hnoi da'nyeic zaang taux mbuo doqc taux oc, mv daaih gorngv mbiauz njorm jienv ninh hnangv. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buatc oc, Tin-Hungh mv daaih gorngv ninh hnyouv ndaauv bun taux Yonaa hnangv oc. Mbuo buatc mengh nyei naaiv oc, gorngv taux gorngv ninh hnangv nor korv-lienh Yonaa. Yiem jienv mbiauz nyei ga'sie ziangh hoc ninh se daaih nyie daaih oc, ninh zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix nongx, ndongc haaix hnyouv ndaauv bun ninh nyei maengc. Ninh nyie daaih yiem wuov mbiauz ga'sie gu'nyuoz oc, ninh jiez gorn nyiemc ninh nyei zuiz. Ninh jiez gorn nyiemc ninh nyei zuiz, ninh goiv hnyouv guangc ninh nyei zuiz. Ninh zieqv duqv gorngv ninh maaih nyungc nqaeqv jienv ninh nyei hnyouv bun ninh caux Tin-Hungh mv jiu tong. Wuov nzunc hnoi ninh zipv oc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun ninh. Ninh gorngv, Ziouv aah, yie hiuv duqv meih laengz ngaengc waac, se gorngv yie nyiemc meih zuiz, meih guangc nyei zuiz. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc zipv Ziouv paaiv ninh nyei gong. Ziouv aah, yie hiuv duqv zinh ndaangc meih paaiv yie wuov, mv baac yie mv muangx meih waac. Ih zanc yie nyiemc nyei zuiz, yie hiuv duqv meih hnamv lungh ndiev mienh weic zuqc meih hnyouv ndaauv bun yie, meih hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo. Yie laengz mingh zoux meih gong, bun yie mingh zoux ninh mbuo gong, aengx bun nzunc qangx yie mingh. Ninh hnangv naaiv gorngv liuz, naaiv taux da'faam zaang, Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh aengx paaiv nzunc Yonaa mingh wuov fingx mienh, mingh taux wuov fingx mienh, Ni^naa^we Mienh, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv se da'nyeic nzunc mi'aqv oc. Mbuo jangx jienv da'yietv nzunc Tin-Hungh paaiv ninh, ninh mv muangx waac, ninh biaux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnyouv ndaauv nyei bun nziaaux daaih dangv jienv ninh. Mbuo jangx jienv ninh weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh yaac mv caux ninh gorngv waac. Mv baac liuz weic zuqc ninh goiv hnyouv guangc zuiz, ninh nyiemc ninh zuiz liuz, ninh laengz ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh aengx caux ninh gorngv nzunc waac. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, heuc ninh mingh wuov norm zingh, aengx paaiv nzunc ninh mingh. Mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo buatc yiem naaiv oc, ninh mingh taux mbuox ninh mbuo, ninh mingh taux wuov mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh bun meih maaih qangx, bun mbuo fingx maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nor, mbuo mv zuqc dingc zuiz oc. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz nor, meih mbuo zuqc dingc zuiz aqv. Mbuo buatc nyei naaiv naaic Ziouv mv goiv yienc yiem naaiv naaic. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh yienc ninh hnyouv fai ninh yienc ninh za'eix. Mv baac naaiv yietc nyungc naaiv bun mbuo bieqc hnyouv dingc oc. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, ninh yietc liuz hnangv nor weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh ninh zuqc dingc zuiz. Mv baac baamh mienh zoux waaic sic zuqc dingc zuiz. Mv baac liuz weic zuqc baamh mienh goiv hnyouv, Tin-Hungh mv dingc zuiz. Naaic hnangv nor hnangv. Se gorngv baamh mienh mv goiv hnyouv nor, ninh mbuo zuqc dingc zuiz aqv. Baamh mienh goiv hnyouv ninh mv zuqc dingc zuiz. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh yienc haaix nyungc eix fai yienc haaix nyungc. Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz fih hnangv nyei. Mbuo zuangx nyei mbuo daaih siou nyei oc, zaih dangh nziouv zanc hnangv. Zoux bun mbuo mangc taux naaiv ih ndorm oc, bun mbuo mangc taux biei nyungc jauv, bun mbuo mangc taux Yonaa duqv zipv Tin-Hungh aengx paaiv nzunc ninh da'nyeic nzunc. Mv daan mbuo buatc hnangv, mbuo buatc taux Yonaa oc, mbuo buatc taux Yonaa mingh taux zunh, mingh taux zunh mbuox mv deix mienh, mbuox taux Ni^naa^we nyei zingh nyei mienh. Mv daan gorngv zunh hnangv, zunh baac liuz mbuox ninh mbuo hnangv oc, Yonaa aengx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo mangc gaax, zunh liuz mbuox ninh mbuo, mbuo mv haih aapv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo zuqc ginv. Mbuo mangc gaax mv fingx mienh, waaic jiex nyei fingx mienh hnangv haaix nor ginv gan Tin-Hungh. Yiem hungh taux baeqc fingx mienh nyungc-nyungc ginv sienx Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, mbuo buatc taux Ni^naa^we Mienh hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. So nor mbuo mangc muonc nyei da'yietv nyungc oc, Yonaa duqv Ziouv paaiv ninh da'nyeic wuov nzunc mingh taux zunh oc. Se gorngv ninh muangx Tin-Hungh waac da'yietv wuov nzunc nor, ninh zungv zuqc buangh zuqc kouv, mv baac weic zuqc ninh mv muangx, mv baac Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun ninh aengx paaiv nzunc ninh mingh. Ninh yaac laengz mingh oc. Da'nyeic nzunc Tin-Hungh paaiv ninh yiem da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc mbuo buatc nyei oc. Ziouv caux Yonaa yiem naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux. Mv daan gorngv Ziouv paaiv ninh da'nyeic nzunc hnangv, mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux Ziouv caux Yonaa yiem. Maiv gunv Yonaa yiem haaix, Ziouv caux ninh yiem wuov. Ziouv naaic ninh cau fiem oc, yietc nyungc naaic mbuo bieqc hnyouv, Ziouv naaic ninh cau fiem taux ninh nyei naamh nyouz, cau fiem taux ninh nyei bou, gauh camv jiex ninh zoux nyei gong. Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic duqv gorngv, O, yie zoux haaix nyungc naaic jienv gorx, mv baac Tin-Hungh gorngv gauh jienv jiex naaic, yie oix meih caux yie hnangv nor jiu tong, yie oix meih muangx yie waac, oix meih ei jienv yie waac zoux. Mv zeiz gorngv meih haih zoux haaix nyungc weic yie. Camv nyei oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mbuo haih zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh, mv baac mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh mv gauh jienv jiex mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo zingx caux Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic yietc nyungc naaiv jienv nyei hnangv nor, ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux naaic, Tin-Hungh hnangv nor caux ninh yiem oc. Ziouv hnangv nor paaiv ninh nzunc baav naaic mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv haaix zanc mbuo haiz haaix jangx mbuo leih Tin-Hungh go fai Tin-Hungh leih mbuo go, mbuo haaix jangx Tin-Hungh leih go haic naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv haih jiu tong oc. Weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh haaix zanc naaic yiem wuov nyei. Weic naaiv mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv tov Ziouv caux mbuo yiem, weic zuqc Ziouv haaix zanc caux mbuo yiem nyei. Mbuo ganh leih go Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem Yonaa nyei maengc, Ninh mv muangx, dongh ninh mv muangx Tin-Hungh wuov zanc oc, ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh mv muangx Tin-Hungh wuov zanc aqv, ninh leih go Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh leih go ninh, Tin-Hungh caux ninh yiem oc. Ninh leih go Tin-Hungh, ninh biaux Tin-Hungh, ninh biaux njiec wuov, biaux njiec wuov koiv. Biaux taux koiv bieqc nzangv, ninh biaux njiec wuov ndiev nzangv-ndoqv. Ninh biaux yietc kang njiec kang, leih go leih go jienv mingh. Mv baac mv gunv ninh yiem haaix, Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh taux wuov nzangv, Tin-Hungh yaac yiem bun nziaaux bun taux ninh bun gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem nyei. Ninh zuqc zoi njiec wuov, Tin-Hungh yaac bun mbiauz taux daaih gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem nyei. Mv gunv ninh mingh taux ndau, baac ninh yiem mbiauz ga'sie, Tin-Hungh yaac biux mengh gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem nyei. Ninh hiuv duqv naaic oc, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo hnangv nor. Nzunc baav mv gunv gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mv baac ninh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mbuo ganh haiz leih go Tin-Hungh weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mv leih go mbuo. Weic naaiv Yesu gorngv oc, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic, dongh ninh paaiv mbuo mingh zoux nyei kuv fienx naaic oc. Weic naaiv daaih gorngv Ziouv caux Yonaa yiem hnangv oc. Ziouv yaac caux Yonaa aengx gorngv waac nzunc. Da'yietv wuov nzunc ninh gorngv waac liuz, Yonaa mv muangx waac oc. Liuz Tin-Hungh mv caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh caux ninh yiem, mv baac Tin-Hungh mv caux ninh jiu tong weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh bun nziaaux daaih bun ninh zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh, dongh ninh zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mv nzunc ninh daaux nqaang nzuonx daaih muangx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh aengx caux ninh gorngv nzunc waac. Ging-Sou ninh gorngv Yonaa aengx duqv zipv Ziouv nyei waac da'nyeic nzunc. Maaih eix leiz gorngv, mv daaih gorngv naaiv da'nyeic nzunc paaiv hnangv, mv baac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh yiem nyei. Mv gunv ninh yiem mbiauz ga'sie, Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh zuqc liev cuotv daaih, mbiauz caux ninh, Tin-Hungh oc, yaac caux ninh yiem wuov. Naaiv nyungc bun mbuo mangc taux jienv nyei oc. Naaiv gorngv taux wuov nzunc hnoi Ziouv paaiv ninh mingh zunh kuv fienx oc. Zuqc liev cuotv daaih liuz, Ziouv paaiv ninh mingh zunh kuv fienx. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, Meih mingh Ni^naa^we wuov norm domh zingh ei jienv yie paaiv nyei waac zoux, mbuox ninh mbuo oc, mingh haaix ndau naaic mv zuqc nzauh. Naaiv naaic yietc nyungc naaic, Ziouv nyei naamh nyouz mingh haaix ndau naaic mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix meih gorngv dongh ninh oix meih gorngv nyei. Ninh liuc leiz ziangx. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv se gorngv meih gengh gan longx Tin-Hungh nyei, zuqc mienh zorqv mingh taux dorngx oc, meih mv zuqc nzauh taux gorngv meih zuqc hnangv nor gorngv, meih daaih gorngv dongh Tin-Hungh oix meih gorngv nyei. Mv daan mbuo buatc Ziouv caux ninh yiem, Ziouv caux ninh gorngv waac, Ziouv paaiv ninh mingh, Ziouv yaac tengx ninh zungx qaqv. Ging-Sou mbuo buatc nyei, ninh gorngv taux gorngv oc, weic zuqc naaiv norm zingh oc, Ging-Sou ninh gorngv Ni^naa^we Zingh benx yietc norm domh zingh. Ni^naa^we norm zingh naaiv oc, zinh ndaangc ceix daaih naaic, Nimrod wuov dauh ceix daaih oc. Nimrod naaic, Noyaa nyei faqv oc, ninh nyei fun-faqv wuov ceix daaih. Norm domh zingh naaiv janx gorngv naaic gengh hlo nyei norm domh zingh. Norm zingh naaiv Ging-Sou ninh gorngv yietc benx domh hlo haic, benx domh hlo haic. Mv daan gorngv ninh mbuo benx hlo, ninh mbuo gorngv yiem norm mungv ganh hnangv zungv maaih 120,000 mienh. Mv baac norm mungv naaiv yiem ga'hlen naaic maaih biei norm mungv gapv jienv. Maaih biei norm mungv gapv jienv benx norm mungv daaih hnangv mbuo naaiv mungv nor, mbuo naaiv benx hnangv janx nyei waac gorngv heuc county. Mbuo buatc mbuo maaih naaiv Redding maaih ziex norm yiem mbuo ga'hlen oc, meih caux jiex Shasta Lake, mbuo buatc njiec taux ndiev Cottonwood, mbuo buatc taux Anderson oc. Benx norm saengv naaiv zorqv gapv zunv naaiv camv, mv baac yiem naaiv Redding naaiv maaih 100,000, yiem norm Ni^naa^we naaiv maaih 120,000 dauh mienh. Mv baac yiem mv deix zungv biei norm saengv gapv zunv nor maaih 600 lengh cin mienh. Mv baac mv deix mienh nor, ninh mbuo mungv naaic ndo nyei go nyei, ninh mbuo yangh jauv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv ninh zuqc yangh buo hnoi daaih jiemc oc. Ninh mingh taux norm dorngx zuqc yangh buo hnoi daaih jiemc. Maaih leiz gorngv norm dorngx naaiv 60 mai jangv, ndongc naaiv mingh ndiev mbuo daix dungz nyei dorngx. Ndongc naaiv mingh ndiev Corning daix dungz nyei dorngx ndongc naaic jangv, norm mungv naaiv ndongc naaiv jangv oc. Norm mungv naaiv ninh mbuo benx norm domh butv-zoih mungv, weic zuqc ih zanc naaiv oc, norm mungv naaiv ih zanc mv baac yiem nyei. Norm mungv naaiv ih zanc mbuo heuc Mosul, Iraq nor oc. Ih zanc zorqv mbuo mangc mbuo Iraq deic-bung dongh mbuo nyei baeng mingh mborqv jaax deic-bung mbuo hiuv duqv nyei. Norm dorngx naaiv yiem Mosul, Iraq naaic maaih diuh ninh mbuo heuc Tigris ndoqv oc, gan jienv naaic njiec. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mungv oc. Norm naaiv maaih biei norm mungv nyei naaiv naaic, haaix dauh oix zoux saeng-eix faaux faaux njiec njiec yiem naaiv ndoqv naaic, oix zuqc njiec taux norm dorngx. So butv-zoih nyei dorngx tor mingh tor daaih naaic saeng-eix nyei gorn oc yiem naaic. Mv daan gorngv zoux saeng-eix gorn hnangv oc, ninh mbuo nyei baeng naaic henv haic. Mv norm fingx mienh naaiv Assyria Janx naaiv ninh mbuo baeng yaac henv, ninh mbuo yaac waaic, ninh mbuo yaac ciouv. Mv norm mungv nyei mienh mv daan gorngv waaic ninh mbuo ciouv hnangv oc, ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo zorqv duqv ninh mbuo win-wangv naaic, ninh mbuo liemh naang hiqv ninh mbuo nyei win-wangv. Mv daan gorngv ninh mbuo zorqv win-wangv hiqv hnangv, ninh mbuo gorngv liemh domh mienh, liemh fu'jueiv faix baac ninh mbuo nzunc baav naaic ninh mbuo mv oix hiqv, lueic mv oix hiqv nor, ninh mbuo zorqv dongc daaih mborng zaqc ninh mbuo njiec liuz zorqv mienh daaih baqv njiec gu'nguaaic. Hnangv mbuo gorngv nor, ninh mbuo zoux daaih ndiangx la'ngaengc nyei daaih liuz zorqv mienh nyei gu'nguaaic topv njiec, bangh nangh hnangv nor baqv njiec oc. So ninh mbuo naaic gengh waaic orqv haic nyei deic-bung, orqv haic nyei mungv oc. Mv baac ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh yietc zeix ninh mbuo fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo ndongc naaiv waaic, Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh. Ninh se daaih gorngv, Ov, yie mv oix mingh naaic oc. Da'yietv nzunc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih gunv mingh, yie laengz tengx meih zungx qaqv, yie laengz caux meih yiem. Mbuox meih mv zuqc gamh nziex, meih mingh haaix yie caux meih yiem, yie caux meih gorngv dorh meih mingh. Tin-Hungh paaiv ninh naaic hnangv nor. Sortv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih buonv-zeic, bun mbuo maaih za'eix haih zoux duqv tong. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc taux, sortv Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo haih zoux nyei. Nzunc baav mbuo laaic duqv mbuo mv haih zoux hnangv. Mv baac mbuo haih zoux nyungc-nyungc tong taux Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi hoc-dauh gorngv Tin-Hungh nyei qaqv tong taux Yonaa. Yonaa ganh nor maiv doic, Yonaa ganh nor maiv haih, mv baac Tin-Hungh haih zoux tong taux ninh. Weic naaiv Baulo yiem Siang-Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih zoux nyungc-nyungc tong taux Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv nyungc-nyungc mbuo haih zoux. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Yonaa zunh Ziouv nyei waac mbuox taux Ni^naa^we Zingh. Jangx jienv mv norm zingh naaiv oc, mingh taux wuov zuqc yangh jauv buo hnoi se daaih jiex. Mv baac mbiauz lov ninh cuotv nyei ziangh hoc oc, maaih deix naaic ninh mbuo corc mbuo mv doqc muonc Ging-Sou nor mbuo laaic duqv gorngv, o, mbiauz yietv lov ninh ziouc taux wuov norm mungv mi'aqv, mv zeiz oc. Mbiauz lov ninh cuotv wuov koiv-hlen daaih, ninh corc oix zuqc yangh jauv, nongc zaux yangh jauv 30 lengh hnoi mingh taux norm dorngx. Naaiv naaic ninh mv gorngv taux naaic muonc, mv baac ninh zuqc mbiauz lov ninh cuotv daaih, ninh zuqc yangh jauv 30 lengh hnoi mingh taux norm mungv. Taux norm mungv ninh corc zuqc yangh yietc hnoi bieqc liuz se daaih zunh kuv fienx, mv baac norm mungv naaic zuqc yangh buo hnoi se daaih jiex, weic zuqc naaic benx domh zingh nyei mungv. Wuov zuqc hnoi Yonaa oc, ziouc muangx Ziouv paaiv ninh nyei waac. Mbuo buatc da'yietv nzunc Tin-Hungh paaiv ninh mv muangx, da'nyeic nzunc Tin-Hungh paaiv ninh muangx aqv. Yiem da'faam yiemc ninh gorngv, Yonaa ziouc muangx Ziouv nyei waac mingh Ni^naa^we Zingh aqv. Ninh mv daan hnangv, yie gorngv nor, mbiauz lov ninh cuotv daaih liuz, ninh zuqc yangh jauv 30 lengh hnoi. 30 lengh hnoi oc, yietc hlaax nyeic lengh se daaih taux wuov. Yiem wuov nyei ziangh hoc naaic ninh haih gamh nziex nyei oc. Ninh mingh jaa mingh naaic jaa hnamv ziex nyungc, jaa mingh jaa hnamv ziex nyungc. Mv baac ninh hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh yiem, Tin-Hungh tengx ninh, Tin-Hungh tengx ninh zungx qaqv, ninh ziouc gunv mingh aqv. 30 hnoi nyei ziangh hoc mingh taux wuov. Yonaa mingh taux Ni^naa^we Zingh. Hnangv yie gorngv nor, mv norm zingh naaiv hlo haic nyei zingh mingh taux wuov. Ging-Sou ninh gorngv mingh taux wuov, mv daan gorngv ninh yangh jauv 30 lengh hnoi taux wuov hnangv, mv norm zingh aengx zuqc aengx yangh buo hnoi se daaih jiex. Corc mbuo mangc Tin Deic Douh da'10 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc nor mbuo buatc nyei oc. Naaiv naaiv gengh benx biei norm mungv gapv zunv benx yietc norm zingh. Da'hlo nyei zingh benx yietc norm county hnangv mbuo naaiv nor. So wuov zanc hnoi ninh mingh taux zunh oc, Ging-Sou ninh mv gorngv muonc gorngv taux ninh zunh haaix nyungc. Ging-Sou ninh mv gorngv muonc ninh zunh haaix nyungc, mv baac Janx nyei waac ninh gorngv nangv gorx mbuox taux ninh zunh. Yonaa mingh taux naaiv mbuox ninh mbuo baeqc fingx mienh, ninh gorngv, Aengx maaih 40 hnoi Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc nzengc. Ninh hnangv zunh oc. Kuv fienx naaic haaix zanc naaic baac mbuo zunh naaic, mbuo mbuox mienh naaic, mbuo zuqc bun mienh zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo sai qiemx zuqc njoux Ziouv, weic zuqc Yesu daaih zoux ninh mbuo njoux Ziouv. Corc meih zipv Yesu oc, mbuo ziouc duqv njoux. Siang-ngaengc waac mbuo hnangv naaiv gorngv, yiem naaiv Ging-Loz Ging-Sou ninh mbuo gorngv mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv taux gorngv maaih 40 hnoi hnangv, zuqc mietc aqv. Ninh gorngv liuz hnangv ninh mingh oc. Mv baac 40 hnoi, 40 wuov joux waac naaic jienv haic yiem naaiv Ging-Sou. Yiem Ging-Sou naaic 40 wuov norm soux hoz fai soux hoc, ziangh hoc oc, soux hoc fai norm ziangh hoc naaic benx nyungc jienv haic nyei ziangh hoc. 40 naaic maaih eix leiz gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaic benx qangx seix mangc. 40 naaic benx qangx zaah ganh. 40 naaic benx qangx yienc hnyouv fai goiv hnyouv. 40 mv joux waac naaiv hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux oc, yiem naaiv ziangh hoc gorngv taux gorngv yiem Noyaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc, Tin-Hungh hoic ninh mbuo 40 hnoi 40 muonz bun mbiungc liemh njiec daaih. Tin Deic Douh da'7 zaang da'4 yiemc, 12 yiemc, 17 yiemc. Ziepc laanh mienh oc, ninh mbuo cuotv taux aav lamh taux wuov oc, ninh mbuo cuotv taux wuov deic-bung, aav lamh mingh zaah deic-bung aqv. Ninh mbuo fungx 12 laanh mienh mingh zaah hnangv nor, ninh mbuo mingh zaah 40 hnoi. Ninh mbuo zaah deic-bung 40 hnoi. Weic naaiv 40 wuov norm soux hoc naaic benx qangx seix, benx qangx zaah, benx qangx yienc, benx qangx goiv, 40 norm number naaic hnangv nor. So wuov zanc hnoi ninh mbuo bun 40 hnoi mingh zaah deic-bung, mangc gaax deic-bung hnangv haaix nor. Yiem I^saa^laa^en deic-bung mborqv jaax ziangh hoc oc, benx mborqv jaax ziangh hoc mbuo buatc nyei hnangv, maaih dauh domh hieh mienh heuc Gaa^laa^atc. Gaa^laa^atc yiem Fi^li^saa^tin nyei janx oc, ninh mbuo cuotv daaih caux I^saa^laa^en Mienh ndouv. Ninh hnoi-hnoi cuotv daaih ndouv I^saa^laa^en Mienh caux ninh mborqv jaax. Ninh ndouv 40 hnoi. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 17 zaang 16 yiemc. So ninh ndouv 40 hnoi, mbuo buatc nyei oc, wuom yiemx 40 hnoi 40 muonz, mbuo buatc oc, ninh mbuo cuotv mingh zaah deic-bung 40 hnyangx, mbuo buatc nyei oc, mv daan hnangv ninh mbuo mienh daaih ndouv ninh mbuo 40 hnoi. Tin-Hungh bun qangx Ni^naa^we Mienh 40 hnoi goiv hnyouv guangc zuiz. 40 hnoi yaac bun taux gorngv naaiv en, gorngv taux naaiv en, Tin-Hungh nyei en ndaauv. Tin-Hungh gorngv ih hnoi goiv hnyouv guangc zuiz duqv mi'aqv, mv baac bun 40 hnoi. En ndaauv gorngv mv baac maaih ziangh hoc nyei, maaih deix mienh gorngv, O, cuotv daaih yie gox deix daaih sienx Tin-Hungh oc. Maaih deix mienh mv duqv gox hnangv nzuonx seix mi'aqv. Tin-Hungh en ndaauv gorngv bun ninh mbuo mv baac deix baav ninh mbuo mv maaih qangx. Weic zuqc weic naaiv oc, Ging-Sou gorngv njoux en se ih hnoi. Mbuo buatc Yonaa mingh zunh Ziouv nyei waac mbuox taux Ni^naa^we Mienh gorngv mbuox ninh mbuo, maaih 40 hnoi hnangv Tin-Hungh oix mietc mbuo nyei zuiz, oix mietc nzengc mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor dau oc, zunh kuv fienx. Maaih camv nyei mbuo zunh kuv fienx mbuox mienh naaic, mbuo gorngv, O, mbuo mbuox liuz mienh buatc mienh mv sienx naaic, mbuo ziex nzunc naaic buatc mienh mv sienx naaic, mbuo haiz namx hnyouv haic. Mbuo nyei gong naaic da'hnangv Yonaa nor, Tin-Hungh mbuox ninh mingh taux norm mungv, zunh liuz ninh cuotv ga'nyiec daaih mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zunh liuz mbuox ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor ginv. Ni^naa^we Mienh ganh oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ganh oix zuqc ginv sienx Tin-Hungh. Mbuo mbuox mienh, mienh ganh zuqc ginv oc. Mbuo seix zaangc naaiv ginv ei fai mv ginv ei, ninh mbuo ganh zuqc ginv. Mv baac mbuo mangc gaax da'hmz yiemc wuov, ninh hnangv nor zoux, gorngv mbuox ninh mbuo, Maaih 40 hnoi hnangv, Tin-Hungh oix mietc mbuo. Zoux haaix nyungc ninh gorngv nyei waac ninh mbuo muangx oc. Mbuo buatc nyei oc, Ni^naa^we Zingh nyei mienh sienx Ziouv nyei waac, da'hmz yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo buatc nyei Ging-Sou ninh mv gorngv muonc taux Yonaa hnangv nor zunh oc. Mv baac mbuo buatc gorngv ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo zoux zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Zuiz-mienh naaic qiemx zuqc njoux Ziouv, qiemx zuqc Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo zoux nyei jauv naaic ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc goiv ninh mbuo nyei jauv. Ninh mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac. Yiem Loz Ging-Sou naaic sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Yiem Siang Ging-Sou naaic mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, Ni^naa^we Mienh ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Ninh heuc Ni^naa^we Mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz ziouc daaih sienx Tin-Hungh. Norm-norm hnyangx, norm-norm ziangh hoc mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv naaic, mbuo ndongc haaix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh liuz zoux jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh gorngv oc, Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang, mbuo gorngv mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zoux dorngc nyei, maaih dorngc nyei, mv baac mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo mv haih baamz jienv mingh. Mbuo buatc baeqc fingx hnangv nor zoux. Jiez gorn naaic ninh mv zunh mbuox hungh oc, mv baac ninh mbuox baeqc fingx mienh. Jiez gorn mbuo buatc baeqc fingx mienh ninh mbuo jiez gorn goiv yienc. Ni^naa^we nyei baeqc fingx oc, yietc zungv ziouc dongh hnyouv. Mbuo jangx jienv mv zeiz dauh hnangv, yietc zungv dongh hnyouv, zei maiv nyanc haaix nyungc. Yiem zoux hlo jiex taux zoux faix jiex nyei mienh, zuqv jienv la'maah ndie-cou, da'hmz yiemc, nyiemc zuiz. Ninh mbuo zuqv la'maah ndie-cou fai zorqv saaiv daaih an ninh mbuo fai zuqv nyungc ga'naaiv lui naaiv, biux mengh gorngv ninh mbuo nyiemc zuiz. Mv daaih gorngv ninh mbuo nyiemc zuiz, ninh mbuo zei mv nyanc haaix nyungc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc naaic mv zeiz nyanc nyei ga'naaiv, ninh mbuo gauh qiemx zuqc jiex naaic Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei ninh mbuo baeqc fingx naaiv naaic, hlo hlo faix faix naaic baeqc fingx mienh naaic, domh mienh caux fu'jueiv nyei. Naaiv mv zeiz gorngv kungx domh mienh zuqc sienx Tin-Hungh hnangv. Fu'jueiv qiemx zuqc Tin-Hungh naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo domh mienh zuqc dingc zuiz hnangv, ninh mbuo nzauh jienv ninh fu'jueiv zuqc dingc. So naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv yietc zungv hlo faix, baeqc fingx mienh yiem hlo caux yiem faix mienh, ninh mbuo yietc zungv nyiemc ninh mbuo zuiz. Zuqv jienv la'maah ndie-cou biux mengh gorngv ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz. Ging-Sou gorngv haaix dauh hnyouv mun taux ninh zuiz oc, Tin-Hungh oix guangc wuov deix mienh nyei zuiz. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc baeqc fingx hnangv nor zoux oc, taux hungh nyei m'normh aqv. Ni^naa^we Hungh oc, da'luoqc yiemc, hungh oc, mv daan hnangv, Ni^naa^we nyei zingh nyei hungh, ninh yaac njiec ninh hungh weic. Zinh ndaangc ninh zueiz jienv bun mienh gueic baaix ninh, zinh ndaangc ninh zueiz jienv bun mienh ceng ninh. Mv baac ih zanc ninh zieqv duqv maaih dauh hungh gauh hlo jiex ninh. Ninh njiec ninh nyei weic daaih, ninh jaiv nqoi ninh nyei hungh lui, zuqv jienv la'maah nyei ndie-cou, mv zic duqv mienh taaih ninh, baaix ninh. Ninh zieqv duqv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, dongh wuov dauh gauh hlo jiex ninh, zeix ninh wuov dauh. Ninh zieqv duqv ninh zoux zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Ninh zuqv jienv lui, zuqv jienv lui-houx hnangv nor, ninh gorngv zueiz jienv sai-ndui nyiemc zuiz. Mbuo mangc oc, hungh yiem ninh mbuo fingx naaic fu haih hnangv nor zoux. Hungh naaic nongc gorngv mengh dauh fu haih hnangv baeqc fingx nor njiec daaih nyiemc zuiz. Yietc zuqv jienv la'maah ndui ninh fu haih tutv ninh lui. Naaiv maaih eix leiz gorngv ninh nyiemc ninh ganh zoux faix. Ninh zieqv duqv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh zieqv duqv ninh nyei zuiz. Camv nyei oc, mbuo naaic se gorngv mbuo mv nyiemc zuiz. Yie haiz maaih ziex dauh mienh ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh mbuo gorngv, yie mingh koi weic haiz ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh, mienh lunx mienh oc, ninh zoux zunh doz mienh yiem norm laangz, mbuox wuov dauh mienh gox mienh butv-zoih mienh oix sienx Tin-Hungh. Ninh oix sienx Tin-Hungh nor, liuz ninh mv baac ninh wuov dauh mienh lunx mienh hiuv duqv wuov dauh mienh gox mienh naaic ninh ceng-hlo nyei jauv, maaih hnyouv ceng-hlo, mv oix gorngv gengh nyiemc ganh zoux faix daaih zipv Tin-Hungh. Liuz wuov dauh mienh lunx mienh ninh gorngv oix mienh lunx mienh dorh ninh sienx Tin-Hungh, ninh gorngv oix nyei, wuov ndiev maengx jiex zeix wuov, mbuo mingh wuov gueic jienv daux gaux, yiem wuov jai-nqaiv ga'hlen oc, gueic jienv daux gaux nyiemc sienx Tin-Hungh. Dauh mienh, domh mienh, gox mienh, butv-zoih mienh, ceng-hlo mienh gorngv, Uv, yie oix sienx Yesu, heuc meih daaih tengx yie. Meih hnangv nor gorngv duqv daaih naaic oc, heuc yie hnangv nor mingh zoux naaic mangc mv jiex yie, mbuoqc mv duqv sienx Tin-Hungh. Dauh mienh lunx mingh mi'aqv. Liuz zuov jienv ninh nqa'haav ninh zieqv duqv oc, lauh nyei mingh, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, zieqv duqv ninh nyiemc ganh zoux faix aqv. Wuov nzunc ninh gorngv mingh naaic, mingh wuov jai-zeix, ninh hiuv duqv ninh zieqv duqv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Liuz ninh hnyouv ninh hiuv duqv gorngv mingh wuov jai-zeix ga'hlen nyiemc Tin-Hungh, ninh yaac mingh aqv, ninh laengz mingh aqv. Ninh mbuox dauh mienh lunx mienh daaih, Mv nzunc naaiv yie sienx Tin-Hungh aqv. Mingh wuov jai-zeix ga'hlen wuov, maaih jienv jai-nqaiv wuov, yie yaac mingh wuov, yie wuov sienx Tin-Hungh aqv, mingh wuov sienx aqv. Mienh lunx mienh gorngv, Mv zuqc mingh naaic, yie naaiv duqv mi'aqv. Ninh gorngv, Hnangv zinh ndaangc heuc yie mingh wuov oc, weic zuqc zinh ndaangc meih mv gaengh zieqv duqv nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc mingh wuov nyiemc ganh zoux faix. Mv dauh hungh oc, yiem ninh mbuo fingx mienh naaic hungh jaiv nqoi ninh lui njiec daaih hnangv nor nyiemc ganh zoux faix naaic, naaiv naaic biux mengh gorngv ninh zieqv duqv. Weic naaiv Yesu oc, yiem Siang-Ging-Sou dorh ninh mbuo daaih zoux mbuo nyei nyungc zeiv, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv yiem wuov Ni^naa^we Mienh. Ni^naa^we Mienh zungv haih zieqv duqv ninh mbuo ganh zuiz, haih nyiemc ganh zoux faix, haih duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Meih mbuo Yiutai Mienh caux hnyungv hnangv nor nyiemc ganh zoux faix. Ni^naa^we oc, mv daan gorngv hungh njiec daaih nyiemc ganh zoux faix hnangv, nyiemc zuiz hnangv, hungh ninh njiec lingc. Yiem wuov da'betv mingh taux 19 ninh gorngv ninh njiec lingc, ninh gorngv mbuo zoux waaic nyei jauv yietc zungv oix zuqc guangc nzengc. Nziex Tin-Hungh oix tiuv ninh nyei za'eix maiv qiex jiez mbuo, mbuo cingx daaih maiv zuqc daic mv bei. Ninh gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en naaic hnangv nor, Tin-Hungh za'eix naaic mbuo mv haih heuc ninh, mv haih aapv ninh, mv haih hoic ninh, mv haih heuc ninh hnangv nor. Mv baac nyungc-nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo haih goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo goiv hnyouv guangc mbuo zuiz, mbuo mv zoux zuiz, deix baav Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnyouv ndaauv, ninh haih guangc mbuo zuiz mv bei. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en weic zuqc Yonaa porv mengh mbuox ninh mbuo. Mv gunv gorngv Ging-Sou mv gorngv muonc, mv baac Yonaa ndongc haaix gorngv taux ninh zingh ginx oc, Yie zinh ndaangc Tin-Hungh heuc yie daaih mbuox mbuo, mv baac yie mv muangx. Liuz Tin-Hungh bun yie hnangv nor njiec, bun yie hnangv nor zuqc hoic, mbiauz hnangv nor zuqc njormh yie, zanc hnangv nor liev cuotv daaih, Tin-Hungh paaiv yie daaih zunh mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei en hnangv nor nongx, Tin-Hungh hnyouv ndongc naaiv ndaauv, Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh yie, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv taux naaiv Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oix mbuo sienx ninh. Mv baac mbuo zaangc zienh, mbuo zoux waaic sic, mbuo zoux orqv sic, oix mbuo goiv hnyouv. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en, zieqv duqv Tin-Hungh ndaauv oc, liuz ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo hnangv nor goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo heuc hlo hlo faix-faix goiv hnyouv guangc zuiz, liemh saeng-kuv naaic, ninh mbuo gorngv liemh saeng-kuv zungv mv bun nyanc haaix nyungc zei nzengc. Wuov zuqc hnangv nor norm mungv oc, Ni^naa^we Mienh, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo duqv Ziouv guangc ninh mbuo zuiz, mv zuqc mietc. Da'10 yiemc oc, Tin-Hungh buatc mv deix mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux nyei sic, guangc ninh mbuo zoux waaic nyei sic, Tin-Hungh ziouc tiuv ninh za'eix. Zinh ndaangc Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix dingc mv deix mienh nyei zuiz aqv. 40 hnoi mbuo mv goiv hnyouv nor, Tin-Hungh dingc mbuo zuiz aqv. Mv baac ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh ziouc mv dingc ninh mbuo zuiz. Weic zuqc ninh mbuo yienc, mv zeiz Tin-Hungh yienc. Tin-Hungh gorngv zuiz oix zuqc dingc, zoux horpc duqv fuqv, mv baac weic zuqc ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo simv, ninh mv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Baamh mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh ziouc mv zuqc dingc ninh mbuo zuiz. Naaiv se benx yietc nyungc oc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh yienc, mv baac baamh mienh yienc dongh ninh mbuo zoux nyei. Mbuo zoux zuiz ndongc haaix zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc dingc oc. Zorqv yiem mv seix zaangc mbuo mv zuqc dingc, taux nqa'haav hingv mbuo buangh zuqc Tin-Hungh za'eix. Ging-Sou ninh gorngv maaih deix mienh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh gorngv, Ov, ih zanc yie naaiv seix zaangc mv zuqc dingc lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv maaih hnoi ninh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien duqv zipv zingh nyeic. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien oix zuqc dingc zuiz. Mbuo buatc nyei oc, naaiv naaic ninh gorngv daic da'nyeic wuov nzunc. Se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, naaiv se njoux en nyei gorn-nyuonh oc. Njoux en ninh mbuo duqv njoux, duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo naaic weic zuqc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo goiv hnyouv guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo da'yietv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx gorngv Tin-Hungh gorngv ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo mv goiv yienc nor zuqc dingc aqv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx Tin-Hungh douc waac nyei mienh, liuz ninh mbuo yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv benx ninh mbuo nyei njoux en nyei gorn-nyuonh. Baulo gorngv oc, mbuo buatc yiem Siang-Ging-Sou Baulo gorngv mbuox taux, yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 21 yiemc gorngv, Maiv gunv Yiutai fai Janx, yie longx-longx nyei kuinx meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz sienx Yesu. Mv daaih gorngv nzuonx daaih lorz hnangv, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh yaac sienx mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac zien, mbuo sienx Tin-Hungh waac, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei sic nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux sienx Yesu, mbuo ziouc mv zuqc mietc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo ziouc mv zuqc dingc zuiz hnangv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc oc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo. Yesu daaih daic div mbuo oc. Mv baac haaix dauh sienx kaux ninh Dorn wuov dauh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn wuov dauh zuqc zuqc dingc zuiz aqv. Zuqc dingc zuiz fai mv zuqc dingc naaic mbuo ganh ginv. Zuqc ndortv deic nyuoqc fai mv zuqc ndortv deic nyuoqc mbuo ganh ginv mingh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox taux ninh mbuo gorngv maaih i diuh jauv ninh mbuo haih ginv, weic zuqc deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv taux diuh jauv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix daaih nyei biux mengh nyei oc. Mbuo buatc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv Lomaa Sou oc, ninh mbuo mv maaih dorngx jaiv sin. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc zeix daaih nyei ga'naaiv aqc, buatc mienh mbuox taux ninh mbuo gorngv maaih dauh Tin-Hungh dongh zeix daaih mv deix nyungc-nyungc naaiv. Mv dauh Tin-Hungh se Yesu Giduc. Doz benx dauh baamh mienh daaih njoux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc mv zuqc mienh duqv yietc liuz maengc. Mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx oc, ninh mbuo mv dorngx jaiv sin, weic zuqc ninh mbuo daaih haiz kuv fienx. Wuov zuqc hnoi nor, ninh hnangv nor gorngv taux mbuox ninh mbuo liuz oc, Yesu yiem naaiv Siang-Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mbuox nyei haac, ninh mbuox taux ninh nyei mienh, Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh oc, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc gorngv doix-dekc Yesu. Yesu longc Ni^naa^we nyei mienh nyei nyungc zeiv njaaux taux mv sienx nyei Yiutai Mienh, Biux mengh gorngv Ni^naa^we nyei mienh gengh zien-zien nyei sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo gengh goiv hnyouv oc, ninh mbuo gengh guangc ninh mbuo zuiz sienx daaih Tin-Hungh. Yiem Matv^tai Sou 12 zaang 38 mingh taux 41 yiemc, Yesu gorngv oc, Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Baamh Mienh nyei Dorn fih hnangv nyei oix zuqc yiem ndau-ndiev 3 hnoi 3 muonz. So mbuo hiuv duqv gorngv oc, Yonaa yiem mbiauz nyei ga'sie naaic gengh zien nyei, weic zuqc Yesu gorngv taux ninh zuqc daic pa'nangh, zuqc yiem naaic hnangv nor 3 hnoi 3 muonz naaic. So ninh dorh daaih beiv taux naaic. Liuz wuov zuqc hnoi 41 ninh gorngv taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, dongh dingc zuiz nyei hnoi, Ni^naa^we Mienh oix zuqc souv jiez daaih gox ih jaax mienh, weic zuqc Yonaa mingh zunh wuov zanc ninh mbuo zungv goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv corc maaih dauh, ninh gorngv maaih dauh fai maaih nyungc oc gauh hlo jiex Yonaa. Yesu gorngv mbuox naaiv deix mienh, ninh gorngv, zinh ndaangc Yonaa zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv, mingh zunh taux mbuox mv fingx mienh, Ni^naa^we Mienh, waaic mienh, orqv mienh, mv baac zunh mbuox ninh mbuo hnangv, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ih zanc oc, Yesu gauh hlo jiex Yonaa, gauh maaih hatc maaz jiex. Yonaa naaic zoux ninh nyei bou hnangv, mingh zunh hnangv. Ih zanc naaiv Yesu doz benx baamh mienh njiec daaih zunh mbuox mbuo oc, mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo fungc haih jaiv sin? Mbuo fungc haih jaiv sin oc? Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maiv maaih dorngx jaiv sin. Mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo maiv dorngx jaiv sin, mbuo maaih qangx weic zuqc zinh ndaangc ninh mv maaih Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc mbuo maaih, mbuo duqv hoqc taux naaiv oc. Weic naaiv yiem naaiv lungh ndiev mienh oc, maaih camv nyei mv gaengh haiz jiex kuv fienx. Mbuo baaux nzung camv nyei oc. Ninh mbuo gorngv yiem naaiv lungh ndiev mienh maaih camv nyei mv haiz jiex kuv fienx. Tin-Hungh paaiv Yonaa, zuqc paaiv i nzunc Yonaa se daaih mingh taux norm deic-bung, mbuox taux ninh mbuo Ni^naa^we Mienh gorngv Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz, heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ih zanc Tin-Hungh paaiv mbuo laanh laanh mienh oc, yiem naaiv Ging-Sou, yiem Matv^tai Sou 28 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc oc, Tin-Hungh paaiv mbuo laanh laanh mienh, ninh gorngv oc, weic naaiv, weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh hnangv maaih lungh ndiev mienh, ninh njiec daaih daic weic mbuo. Ih zanc ninh daic liuz ninh pa'nangh daaih, Tin-Hungh bun ninh, bun qaqv bun hatc maaz mbuo mv daan hnangv oc, yaac bun mbuo fih hnangv oc. Ninh paaiv mbuo weic naaiv, ninh gorngv mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux ninh nyei sai-gorx, njaaux mienh sienx Tin-Hungh oc. Oix zuqc dengv Die, Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo jiex wuom nyei leiz biux mengh gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Mv daan gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, njaaux mienh sienx Tin-Hungh benx Yesu sai-gorx, mv daan gorngv mbuo mbuox mienh muangx Tin-Hungh waac jiex wuom nyei leiz, mbuo yaac zuqc mbuox mienh ei nzengc Tin-Hungh njaaux nyei nyungc-nyungc jauv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo laanh laanh mienh nyei gong oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh paaiv mbuo. M'daaih hnangv Yonaa ei Tin-Hungh paaiv ninh nyei waac. Yonaa ei Ziouv paaiv ninh nyei waac mingh mbuox Ni^naa^we Mienh. Mbuo zuqc ei Ziouv paaiv mbuo nyei waac mingh mbuox dauh dauh mienh dongh mbuo buangh zuqc nyei. Weic naaiv oc, mbuo hnyangx-hnyangx mbuo lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx yiem mbuo naaiv laangz zong, yiem mbuo naaiv saengv. Maaih qangx mbuo haih mingh dieh norm dorngx, dieh norm deic-bung. Mv maaih ziangh hnyangx mbuo bun pienx mingh, mbuo bun fangx nangh mingh, bun mienh buatc taux weic zuqc bun kuv fienx haih mingh jangv jienv mingh. Naaiv yietc nyungc bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, bun ninh nyei Dorn njiec daaih. Ninh nyei Dorn oc, se gorngv haaix dauh, maaih leiz gorngv ninh mbuo ganh ginv, mv baac ninh mbuo zuqc haiz. Ninh mbuo hiuv duqv oc, ninh mbuo mv haiz zien leiz ninh mbuo hiuv duqv oc. So maaih dauh mienh zuqc zunh mbuox ninh mbuo, Ziouv oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz hnangv Ziouv oix Ni^naa^we Mienh. Mv gunv ndongc haaix mienh, ndongc haaix waaic nyei mienh yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo naaiv mungv oc. Maaih deix mienh gorngv, Mv buonc mienh naaic zoux waaic gorx daaih ninh mbuo mv haih sienx Tin-Hungh lorqc. Sienx Tin-Hungh naaiv daaih zoux waaic Tin-Hungh nyei mengh dauh. Mv zeiz oc. Tin-Hungh daaih daic weic dongh deix mienh. Tin-Hungh waaic daic weic ninh mbuo, bun qangx ninh mbuo haih goiv hnyouv, bun Tin-Hungh haih zoux gong yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, buatc ninh mbuo maengc haih goiv yienc oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv tong taux ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc mv maaih haaix dauh haih yienc ninh mbuo maengc hnangv nor, Tin-Hungh haih yienc ninh mbuo maengc hnangv nor hnangv. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc oc. A'ndorm mbuo haiz ninh mbuo daux gaux koi leiz-baaix, mbuo gorngv, se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hiuv duqv, mv maaih haaix dauh haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix nor, se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nor, mv maaih Tin-Hungh nyei waac, mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo haaix nor zoux? Yie buangh camv laanh mienh aqv. Nyei hnoi buangh zaih miangh ninh gorngv mbuox yie, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac, ninh mv hiuv duqv haaix nor zoux. Maaih Tin-Hungh waac orn jienv dongh ninh buangh zuqc nyei sic. Yie duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei waac naaic tengx duqv mbuo laanh laanh mienh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo taux, mbuo haih maaih qangx haih mingh mbuox taux ninh mbuo taux kuv fienx. Mv gunv ninh mbuo dongh haaix nyungc mienh mv baac mbuox taux ninh mbuo liuz, ninh mbuo hnangv nor dau, ninh mbuo ginv ei ginv zipv fai naaic yiem ninh mbuo ganh. Ninh mbuo duqv haiz liuz oc, ginv goiv hnyouv guangc zuiz sienx Yesu fai maiv goiv maiv sienx yiem ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mv maaih qangx gorngv, Ov, yie mv haiz jiex. Haiz maaih mienh gorngv maaih sienx Yesu mienh nyei lorqc. Yie mbuo laangz maaih mienh sienx Yesu lorqc, mv baac mv haiz jiex ninh mbuo mbuox jiex yie taux. Mbuo hnyangx hnyangx mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv daaih mv baac zuqc taux ninh mbuo daaih maaih hnoi naaiv hnangv dauh mienh zuqc wuom yiemx. Wuom yiemx ninh mbuo laangz oc, Yie sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc nzauh lorqc, Tin-Hungh njoux yie lorqc, biaux faaux ndiangx mingh oc. Mienh heuc biaux, biaux wuom yiemx, mv biaux, biaux faaux ndiangx. Mienh dorh jienv nzangv daaih njoux ninh, wuom yiemx jienv faaux ndiangx, dorh jienv nzangv daaih njoux ninh. Ninh yaac mv biaux, Tin-Hungh njoux yie, Tin-Hungh njoux yie, yie sienx dingc Tin-Hungh njoux yie. Wuom yiemx gorngv taux ndiangx-doiv, dorh jienv cingx ndaix daaih njoux ninh, Tin-Hungh njoux yie. Nqa'haav daic mi'aqv oc. Ziouv aac, Tin-Hungh njoux yie. Tin-Hungh gorngv, yie njoux meih buo nzunc oc, meih ganh mv oix muangx. Bun mienh mingh mbuox meih, bun nzangv mingh tor meih, bun cingx ndaix mingh zorqv meih, meih ganh mv muangx. Mbuo hnyangx hnyangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, yiem Redding, yiem norm dorngx, yiem norm dorngx, yiem naaiv mungv, maaih mienh sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac maiv haaix dauh mbuox jiex yie, maiv haaix dauh gengh gorngv buatc Tin-Hungh nyei, buatc mienh ziex nyungc, buatc sienx Tin-Hungh mienh, buatc hnangv nor hnangv nor hnangv, dorh ziex nyungc daaih jaiv sin. Mv baac Tin-Hungh oix gorngv mbuox ninh gorngv, Jangx dingv haav, hnyangx hnyangx dongh mv dauh mienh mingh mbuox meih duqv 10 nzunc aqv, meih oix ninh hnangv nor zoux bun meih? 10 nzunc mbuox meih, heuc meih mingh muangx kuv fienx, heuc meih daaih zipv kuv fienx, heuc meih daaih muangx, mbuox meih taux meih zuiz, meih qiemx zuqc njoux Ziouv, mv baac meih mv mingh muangx. Taux m'hnoi meih dorh diuh nyungc daaih, meih laengz jienv mingh ziex nzunc, mv baac meih dorh ziangh hoc mingh ganh norm dorngx. Meih fungc maaih dorngx jaiv sin? Ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin. Yesu gorngv oc, Ni^naa^we Mienh zoux waaic. Ninh mbuo waaic gorngv, ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo zorqv duqv ninh mbuo win-wangv daaih naaic, mborqv jaax naaic nzengc, ninh mbuo daix domh mienh hnangv fu'jueiv daaih. Mv fingx mienh naaiv waaic gorx fu'jueiv ninh mbuo zorqv daaih hnangv nor, hiqv baqv zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mv baac ninh gorngv mv fingx mienh Ni^naa^we zoux waaic sic. Yesu ganh gorngv oc, mv baac hiuv duqv zien leiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz mienh zunh taux kuv fienx, heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, 40 hnoi hnangv zuqc mietc aqv, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Hnangv nor mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor zoux oc? Mbuo haiz liuz kuv fienx oc, mbuo hnangv haaix nor? Tin-Hungh bun mbuo maaih ziex hnyangx nyei goiv hnyouv oc, mv baac mbuo daaih dongh laanh mienh fai mbuo gorngv, Zien nyei zinh ndaangc yie mv hiuv duqv yie zoux dorngc liuz, ih zanc yie gengh goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh nyei qaqv tong taux yie maengc, yienc yie maengc, bun yie benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc zungv benx siang-zeix daaih. Mienh mangc yie, buatc yietc dauh siang-mienh. Liuz nqa'haav ziex doic mienh gorngv taux yie hnangv Yesu gorngv taux mv fingx mienh, Ni^naa^we Mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo zoux waaic nyei, mv baac dongh ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo sienx Yesu ziangh hoc, ninh mbuo gengh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo gengh sienx Ziouv nyei waac, dorh daaih benx nyungc zeiv gorngv zinh ndaangc hnangv haaix nor, mv baac yiem ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo maengc hnangv haaix nor, benx nyungc-nyungc zeiv bun taux dieh doic mienh, bun taux hoz nqaang mienh nyei fai? Naaiv yiem mbuo ginv oc, yiem naaiv Yonaa Sou naaiv yietc buonv sou yietc nyungc jienv nyei bun taux mbuo mangc taux, mbuo qiemx zuqc mbuox taux kuv fienx bun taux mienh. Weic naaiv mbuo mangc oc, dangh mbuo baaux nzung mbuo gorngv oc, mbuo buatc nyei, Yesu gorngv oc, mbuo mangc cuotv ga'nyiec. Mbuo mangc cuotv ga'nyiec mbiauh yangh nzengc. Mbuo qiemx zuqc mienh gaatv siou, mv baac gong-mienh zoqc haic. Mbuo laanh laanh mienh haih benx gong-mienh, haih tengx gaatv, haih tengx siou. Mbuo mv zuqc zoux oc, Tin-Hungh ganh, mbuo mbuox mienh hnangv, Tin-Hungh ganh bun mienh maengc goiv yienc, mbuo dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv. Mv baac mbuo qiemx zuqc camv haic yiem naaiv mienh. Maaih mienh mv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo naaic gaax yie oc, mbuo naaiv maaih mienh camv sienx mv sienx Tin-Hungh? Yie gorngv maaih camv nyei. Yietc gouv buo gouv naaic deix mv sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, Ov, mbuo mungv naaic gengh maaih camv haic. Mbuo mv zuqc hoic, mv zuqc janx hoic naaic, mbuo maaih qangx gorngv haac. Mbuo maaih qangx gorngv mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx haac. Yie gorngv maaih nyei. Mbuo zuqc zorqv qangx oc. Mbuo mangc gaax dieh norm deic-bung, zuqc hoic nyei deic-bung, mv baac ninh mbuo zorqv qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo naaiv mv zuqc hoic, mbuo gauh fatv mingh. Mv gunv mbuo mingh 10 nzunc mv buonc mienh nyei biauv, mbuo aengx mingh. Maaih dauh mienh ninh gorngv, mv dauh zunh doz mienh, ninh mingh ngaengv mv buonc mienh nyei gaengh 20 nzunc. Ninh nda'haav oix mv dauh mienh sienx Tin-Hungh oc, mingh ngaengv 20 nzunc, ninh mbuo mv koi gaengh bun ninh. Mv dauh ong naaiv nzorng haic sienx Tin-Hungh mienh, 20 nzunc hiuv duqv yiem gu'nyuoz mv baac mv koi gaengh. 21 wuov nzunc ninh ngaengv oc, koi gaengh nzunc daaih, bieqc mingh maaih qangx gorngv mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. 21 wuov nzunc. So naaic jien nyei bun mbuo oc, mv gunv gorngv mbuo mingh ngaengv 10 nzunc aqv, mbuo mingh ngaengv 11 nzunc. Ngaengv 11 nzunc mbuo zuqc mingh ngaengv 12 nzunc. Mbuox jienv taux ninh mbuo, zuov taux ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, Tin-Hungh mv maaih qangx bun ninh mbuo fai, fai ninh mbuo dongh ninh mbuo ziangh jienv coc, mbuo corc aengx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih gengh korv-lienh haic yie mbuo, meih hnyouv ndaauv bun yie mbuo. Mv daan hnangv, yie mbuo yaac buatc meih nyei qaqv tong taux Yonaa nyei maengc. Yie mbuo buatc meih nyei qaqv tong taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ziex laanh mienh zueiz jienv naaiv. Se gorngv yie mbuo zingx nyei yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zieqv duqv gorngv gengh mbuoqc horngh haic Ziouv nyei qaqv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maiv maaih haaix laanh mienh haih hnamv duqv zaaic gorngv Ziouv nyei en ndongc naaiv longx bun yie mbuo. Mv daan gorngv Ziouv ken yie mbuo taux naaiv norm deic-bung hnangv, mv baac Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih maaih Ziouv nyei waac yiem yie mbuo ganh mienh waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor, mv zuqc hoic buoqc zaangc Ziouv. Bun yie mbuo gengh jangx taux naaic, zieqv duqv naaic, maaih ziex nyungc mienh, ziex laanh mienh, yiem ziex norm deic-bung, ninh mbuo mv haih hnangv nor duqv buoqc zaangc Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo haih hnangv nor bun yie mbuo gengh jorm hnyouv fu-sux Ziouv, jorm hnyouv gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc zien haic yie mbuo, zien haic yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc yie mbuo mv ziangh ih seix hnangv, mv baac yiem naaiv seix zaangc yie mbuo mbenc, yie mbuo liuc leiz ziangx taux nqa'haav hingv dongh yie mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih ziangh seix zaangc yiem naaiv haih ziangh duqv horpc weic liuc leiz ziangx yietc liuz yiem caux Ziouv nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laanh laanh mienh benx gong-mienh. Mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc, Ziouv paaiv yie mbuo yiem mv norm dorngx gong, bun yie mbuo maaih gong-ziouv, maaih deix mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zoux nyei gong haih biux mengh taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv duqv, bun ninh biux mengh taux Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo zoux nyei gong, yie mbuo mingh nyei dorngx, yie mbuo caux nyei doic, Ziouv bun yie mbuo maaih nyei doic, bun yie mbuo maaih qangx haih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, bun yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei njang haih ziux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo duqv wuov dauh Ziouv, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih Ziouv nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, jienv jiex yie mbuo haih bun yie mbuo nyei doic, jienv jiex yie mbuo haih bun yie mbuo muoz-doic, jienv jiex yie mbuo haih bun yie mbuo gong-ziouv, haih biux mengh yie mbuo en zingh se mbuox taux Ziouv nyei kuv fienx ninh mbuo. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nzung nyei eix leiz gengh longx nyei, mv baac yie haiz mienh doqc nzung kungx gorngv mv maaih qiex hnangv. Qiex se maaih nyei, mv maaih nor daic aqv. Maaih qiex nyei mv baac kuh muangx nyei qiex Tin-Hungh mv bun duqv. Mv baac naaiv nzung nor gengh kuh muangx nyei, eix leiz gengh longx nyei. Muangx gaax naaiv nzung nyei eix leiz gorngv hnyouv mbuox mbuo hnangv. Zinh cou Ziouv nyinh aac, zeiv maanc muotc lorqc, Tin-Ziouv waac naaiv dauh gengh mbuox o horngh. Se jiem Ziouv aengx tiuv nyienx nyei maengc lorqc, Ziouv waac Ging-Sou bun hiuv lorqc beiv. Weic Ziouv korv-lienh yaac oix njoux tengx tiuv dingh naaiv laaix haih nzuonx oc daaih. Njaaux nyienx jorm hnyouv haic ninh Ziouv lorqc, Ziouv waac zanc aac fiem aac dorh ziex oc en. Tin-Hungh weic za'eix zien hiuv, biux mengh hiuv oc, cingx hiuv haaix naaic horngh zien leiz oc cingx. Hiuang orqv weic louc dauh mauv jienv douv lorqc, waac huv ceng hlo gorngv baeqc oc nyienx. Ging-Sou nangc nyei Tin-Hungh waac lorqc, njaaux dorn tengx naaic nyienx yaac tiuv oc mbuo. Ging-Sou zorc mbuo lingh wuonh nyei maengc oc. Goiv naaic nyienx zoux horpc lorqc, Ziouv nyinh oc wuonh. Sim jienv jaav nyinh caux orqv louc lorqc, nzoih ceng maanc Ziouv lorqc, weic maanc hungh oc hungh. Yietc zuangx jiu-baang nzoih taaih Ziouv lorqc, dorh ziex Tin-Hungh daaih Ziouv oc en. Nzoih juangc caangh gaax Tin-Kuv fienx lorqc, Tin Liuz Ging naaic wuonh i bung lorqc oc heuc.